Puila khe bohok rujakmani, mane bohok thum thum wngwi, mane bohok torwi phaio. Hwnkhe hai wngwi chwng doctor rok naijakkha, naijagwino bithi rok cha phano hamya, olo khi maya se wng thangsio ma hai ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe khi maya wngte wngte pura se bini khe khi phaiya, khi mani bithi phano chari khi se phailiya, phairi se maliyo. Hwnkhe amo hai wnglaite wnglaite se doctor o thanglaikha, taisa ta khirok test khainani ba borti wngwi laikha GB o. Hwnkhe GB o borti wngwi ma se bohok tang naimale rugi se kwrwi hwnwi doctor bai hinjago. Hwnkhe aboni yagulo khe sir bini khirok se hinwi hinphuru khe khirok test khainani rwkha, rwui chwng khirok test khaikha, mane private o khaikha, khaimani yagulo phunugwi male bini cancer hinwi hinjak ta, hwnkhe cancer hospital o pathokha chwngno. Hwnkhe cancer hospital o thangmani no phunugwi mani no bini omo CT scan khaiyasa bai saimanai hinwi hwnkha, hwnkhe khaiyokha. Khaimale taisa khirok test khaidi hinjakha. Report borok kaham khe mane operation nango to hinwi sachugo borok, bithi poito riya chwngno. Omo hai khe. Operation khaina khe bwswk rang thangna amorok susal? Amorok kun sai se maya kho. Mane borok rugi se romwi mayo, chwngno rugi bo rom maya hinwi bo saya kunu buya. O test khaijakno no khaijakno khaidi hinphiro omo hai wng tongo. Hwnkhe chwng asa kwrwi khe to o jaga wng glak hinwi. Emne tamo khai tongmani bo? Bo buini gari chalogo. Omo khe nukhungo choli tonglaima ta. Hwnkhe tabuk ajinai se kwrwi. Norok lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Abono lukurokno ang koina muchungo. Khoroksa khoroknwi phano rwkha hwnkhe ani bwsai tei kisa hamwi phainai hinwi ang asa ta. Bo baira twlang thangkha, bo hamnai hinwi ang poito khaio aswkno. Oro to abo lukurokno koijago. Oro ni health minister ba amorok bai to kok do salaikha norok? Khoroksa bai phano malaiya kho, jotono somoi kwrwi mang, mane buino sadi hinkhe bo bui somoi kwrwi mang hinwi satama hai. Mane bwswk rok nangno rang rok? Baira thana khe to rang nangnai. Oro hwnkhe to operation nangnai hinwi chini sao, rugi se romaya hwnkhe bai khainai ba. Hwnkhe operation khe nangsugo hinwi sao, mane bithi kaisa phano maya. Bumung khe tamo? Bumung khe bini Komol Debbarma. Nini khe? Pushpa Rani Debbarma. Emne bwsa rok khe bwswk? Khoroksano, sajla khoroksa tongo. Class 7 pori tongo. Bo thik mote pori, bo rosong pori maliya ta. Je rang puisa tongma bo bini babani oro mangsa khoros thang tongo. Durungjakmani bithi ta salo kolnwi rok. Daily se chaima tong se durungjakmani tobo se komiya. Thaisingo ma kokoino tongkha bo. Nini mung khe tamo? Pushpa Rani Debbarma. Emne ration card rok le bom hai no, APL da, BPL da, amtwi rok? BPL no. Mairok rok le mana bwle? Chini khe ration card swrwk jaya kho. Thangsa no kho ta. Oh.